Coucou à tous, vidéo extrêmement intéressante sur le bruxisme. Vous voyez que le bruxisme, c'est l'usure prématurée de la dent et on voit que la dent est complètement à plat, elle est usée prématurément jusqu'au nerf certaines fois. Attention, le serrage excessif peut être dû à des périodes de stress de façon consciente, mais également à des moments inconscients, notamment pendant le sommeil. Il peut être aussi combiné à d'autres facteurs de risque comme l'érosion qui va créer une déminéralisation de l'émail, et on a des solutions comme vous voyez des gouttières qui va permettre de créer une protection, une barrière pour protéger les dents.